Nan zaten cibai le harhdam le nuam zet ih thawthawt cu kan duh cio. Na thawthawt a ol ahcun na um a nuam cuang ding. Curuangah kan cuap tuamhlawm ṭhat hi a thupi zet ngaingai. Himi video ah cuap le thawthawtnak hrang ih ṭha nitin in kan ei theimi, a harhdammi ei in pawl kan run tarlang ding. A hmaisa bik ah garlic khasuanrang. Khasuanrang hi ei in thawtertu a si ruangah hmeh phunkim ah rawih ṭheumi a si. Asinain a ṭhatnak hi mi tam sawn cun kan ngainep ṭheu. Khasuanrang hin allicin timi kan taksa sungih natkhamtu pawl rak caktertu a nei a si. Cutikah kan natdotu pawl an cah a si ahcun natnak phunzakip lak ihsin in hum thei ding. Curuangah khasuanrang hi kan cuap hrangah a ṭha zetmi a si. Voikhat cu sibawi pawl cun khasuanrang hin cuap khensa a kham thei maw ti zingzoinak an rak nei. Cumi ihsin an hmuhsuahmi cu zarhkhat ah khasuanrang a hring in ei a si ahcun cuap khensa na ngah theinak chen a malter ti a si. Cuih tlunah khasuanrang hin cuap nattertu bacteria pawl a kham thei ti a si. Ziangahtile kan rak sim zo vekin khasuanrang sungih telmi allicin timi chemical hin cuap nattertu bacteria ṭihnung zetzet pawl a do thei. Nitin rawl kan ei tikah khasuanrang hi hngilh lo sehla a ṭha zet ding. A pahnihnak ah kale, a hnahkirmi kawpi. Kale timi a hnahkirmi kawpi hin kan harhdamnak hrangih ṭha zetmi vitamin pawl a kengtel. Cu pawl cu fiber, vitamin C le beta carotene pawl an si. Cuih tlunah kale hin antioxidant effect a neih ruangah kan thawthawtnak lam khal a bawm zet. Thuk deuh in vun rel ding a si ahcun kale hin kan taksa sungih a ṭihnung zetmi free radical pawl do nehtu biochemical thilri pawl a kengtel. Curuangah thinnat ihsin khensa tiang khamnak dingah a ṭangkai zet. Himi hanghnah khal kan ei in rawl ah tel thei ringring sehla a ṭha zet ding. A pathumnak ah blueberry. Hi blueberry thei hi an fate zet nain na harhdamnak hrang ṭhatnak tampi an keng. Blueberry sungah hin polyphenol le flavonoid timi kan taksa hrangih ṭha zetmi chemical a um. Hi chemical pahnih hin kan cuap tissue siatsuahtu humhimnak ah a ṭha zetmi a si. Blueberry cu thei a si ruangah blueberry ih tuahmi theiti ti vek in a thei ih lole a thei in tla ei a theih ko. A palinak ah green tea, lakphak fe. Green tea, lakphak fe hi kum tam zet liam zo ihsin harhdamnak hrangih rak inmi a si. Kan taksa zate le kan metabolism le immune system hrangah positive effect, a ṭhami effect a neih ruangah a lar zet. Green tea hi Camellia sinensis timi hramkung hnah ihsin lakmi a si. A hnah ṭawh a si le veten suancihmi a si ruangah hriselnak hrang a ṭha zetmi thil a keng tam nasa. Zingzoinak pakhat ah green tea in ringring hi COPD timi cuap nat nei pawl hrangah thawthawt a nuamter zet ti an hmusuak. Cuih hleiah nikhat ah voihnih ihsin tlunlam in a si le COPD timi cuap nat na ngah theinak chen a malter ti a si. Green tea hi hna na ṭuannak khalah, inn ih na umnak khalah a sa in lo le a dai in na in thei ringring. Lakphak fe kan in le green tea hi in thei ringring sehla a duh um nasa. A panganak ah broccoli, a hringmi kawpi par. A thaw kan ti zetmi le kan ei ṭheumi broccoli hin na ruah ban ai tam vitamin a kengtel. Cu pawl tla cu vitamin A, vitamin C le vitamin K an si hleiah folic acid le potassium khal an tel fawn. Broccoli hi sulfur based compound chemical a kengtel ruangah sibawi tam zet cun khensa tam zet a kham thei tiin an zum. Cubetah broccoli hin antioxidant effect ṭha zet a nei fawn. Broccoli hi a hring in tla ei a thei ih, lole tihang ah si maw, lole hmeh pakhatkhat ah rawi in cutin ei khal a theih. A paruknak ah sweet pepper, a thlummi hnakphek. Hnakphek hi a phunphun le ci dangdang in a ṭo thei. A thlum ihsin a thak bik tiang, asinain amah le zawn ciar ah ṭhatnak an nei thluh. Tui caan ah ziangtin hnakphek thlum, sweet pepper hin kan cuap a harhdamter ti kan zoh ding. Hnakphek a tum deuh pawl hi a te deuh pawl hnakin an thlum hleice cuang. Sweet pepper khal hi rong ci dangdang a um ih, asinain a bik takin a sen, a eng le lingmaw rong hnakphek hin vitamin C le beta carotene timi an keng tam cuang. Blueberry vekin hi hnakphek pawl khal in flavonoid le polyphenol timi antioxidant properties tam zet an nei ve. Curuangah kan cuap harhdamnak hrang an ṭangkai ve zet. Sweet pepper hi a dang hnakphek hnakin an thlum cuang deuh ruangah a lawngin tla ei ah a thei ih hmeh ah rawi in ei khal a thei. A pasarihnak ah mushroom, pa. Pa hi a ngainatu le ngaina lotu kan um. Asinain a ṭhatnak na theih hnu cun ngainat na tum deuh ding. Pa hi khuitawk hmun tin khal ih kan hmuh theimi a si ih a mak danglam zetmi glutamate timi thawtnak an nei. Ṭhenkhat cun thaw kan ti ih ṭhenkhat hrangah cun thaw kan timi a si lem lo. Ziangahtile minung cu kan bang aw lo cio. Pa hin selenium, fiber le vitamin siar cawk lo a keng tel. Pa ih ṭhatnak pawl hi kan sungril tiang a hriselter ih cutin kan immune system khal a cakter bet. Curuangah pa hi kan duh a si khalah, duh lo a si khalah ei ṭenṭo thei kan zuam pei uh. Kan taksa hrang ih ṭha dingmi cu thlah siang hrimhrim hlah uh si. Awle, a ṭha zetzetmi harhdamnak hrang ih ṭha ei le in kan thei ngah zo. A takin ei kan tum cio pei uh. Na unau sungkhat nu le pa pawl in a ṭha zetmi hi cuap harhdamnak thuhla hi an rak theih ve theinak dingah rak share ve cio uh si. Kan lungawi.